Evo med nami Dušan Ilovar. Dušan nastopa na polfinálnom dvoboju. Dušan, s kom pa igraš? Z Janom Odločnik. Z Janom Odločnik, kaj pa pričakuješ od tekme? Karatu in Ani. Ja. A enakovredno borbo pričakujem. Ja. Enakovredno borbo, fair borbo. Fair borbo, dobro. In računamo na zmago. Kaj pa tvoja žametna levica pa to? Če bo dala vse od sebe, pol ne bo straha. Pa pričakuješ verjetno zmago? Težka bo, ampak bomo probali. Dobro. Kaj pa navijačice pa to navijači? Ta navijači, s tem, da smo na Portugalu, bodo enakovredno navijali za vse. No, to sem pa zelo vesel te izjave o fair playu. No, potem veliko sreče, ne? Pa uživaj, bravo. Hvala. Ok, lepo sem živel. Kaj pa ta sponzor Sun Mix na tvoji glavi? Kaj? To je kakšna pogodba v igri? To je stara kapa. Stara kapa? Stara kapa, drugače moj sponzor Wilson. Res, vidim Wilson, ja, na tvojih rasov, bravo. No, pa uživaj pa zmagajte, ne? Hvala. Hvala, srečno.